Tó Bangladecór mazé tó onora hoi faro, RSO uggúa naiya drama cúru gorí dilo. Tará bóle Arana, ARA, RSO, ARSA uggúa hoi giyói hoibá de. Tó yián ekkán añárar hañsé foóñsel hóbor. Toi ehón añí saidde cis yián, yián óilde sorasor zut, yián ebbere bakwas. Ítara nafarer dua. RSO, Arana, ARA, in beggúnor moksód óilde ARSA re fura felon, ARSA re hátom gorí felon. Tóile Moge ziyán niki deal goijjé, RSO loiyére Arana, ítara zedún group asé, ei yián óilde deal yián. ARSA re fura felabi, Arkan turare, añára zeddúr chance, turare yeddúr chance. Yián ammar aró bout kessú turare ezafa gora zaibo. Sirif moksód yián, ar honó moksód no. Lekin Allah pak razi nai yián ammar. Mog mora mor bái nol. Mogore toi in, e mara no marer de hon. Mogore marer de gin, andadun firing gore hoddúa, Mog toi in, morer de in ho bosór hoi fare né. 17, 18, 19 bosór, 20 bosór, 21 bosór za fuain ókkol. Tó buzá zadde gura gura fuain ókkolore lalci di diyore tiya gorai de training giyé. Fottí din ekzon duizonor dóre helicopter loiyére tuli tuli loi zagói. En lac ógin, zinor hát nai, zinor theng nai, zinor jisimor hissá dua nai. Híndilla halotot mari loi zagói. Kiyór foran eçe giyói, inor dó plasticot bóriyore loi zargói. Halot báiyain fura tifot mare, báiyain marer. Macállah, Allah taala kuwot dok báiyain dóre. Báiyain kamiyabi, mar báiyain ol. Aijja onora añára báiyaindor cíkayot gorir, báiyaindor aif tuwar. Aijja báiyainde onora añárar tarif gorer, onora añárar ma boinor bodola lor. Tara react hoindilla, añára react hoindilla asó. Toi tara alhamdulillah hár boktot mare Allah taala tarare modot ata gorer, mumikiye modot gorok. Ehón tara Mog ókkol dánor zoriya báiyaindor guin mare gole gai, héçe yódde cíkar fori zagói Mog. Onte military mare de héçe eddúk mori zagói, 20-25 zon ódot mori zagói. Lac loi billar de bokto somon ódor hodde. Endilla halotot mare ehón. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Museum mazor Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar mufti aziya bout deri cómot baze Allar waste, Allah pakor fazal karam loire cumar óila. File cúrur mazé Allah pakor cúkuriya gorí añí. Saniyan añár viewers ókkolor cúkur gorí. Hon hotálla buli hoilé Allah subhanahu wa taala aziya fitna dourot mare Allah pakor hukum ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi goríbilla toufik di, yián ammar Allah pakor cúkur, alhamdulillah. Yar fore onorar cúkuriya gorí, onora hár boktot mare saccáir talacot, saccáir mehennotot Allah pake onorar juhud mehennotore kobul gorok, yiánot mare onorare cúkuriya gorí Allar waste. Mar Hazrat ol, yián mare beci báinde hoi no fare. Yátte ekkán sára takriban 4 hafta karib foijjonto silent ói gelam goi, hamoc ói gelam goi. Saidde añár viewers ókkol beci perecani zahir gorer. Toi yián ammare cúkur, alhamdulillah, mar báiyain ol. Toi kiyólla perecani zahir gorer de óile, añárar uggúa hámica media bái, hámica añára tañr video re sai, tañr hóbora hóbori fúni, bái uá acanok gaib ói giyé goi, ki óiye de? Bout zone bout dhilla añáre message ókkol goijjíl. Muhabbot. Muhabbot hóde yián Allar ottú dom fore, mar báiyain ol. Muhabbot hóde yián foicá di kini no fare. Yián óilde Allar ottú dom fore, Allaye dibo onora añárar amolor zoriya. Toi alhamdulillah, tuáñre zehón zobin walaye muhabbot goribo, asman walaye tuáñre muhabbot goribo. Tuáñre zehón zobin walaye nafrot goribo, asman walaye tuáñre nafrot goribo. Yián óilde malikor nizam, duniyar nizam. Toi báiyainde tuwa cúru dóijje, Aññí yó hoi no zai, midiyar mazé, video through aññí no hoi, ki óiye de yián. Kessú zibá niki Rohingya Islamic Knowledge Channel asé, WhatsApp ot mazé, ibát mazé ekkána goríyore icára goijjílam. Gótona ki óiye de, hássa ki óiye de yián. Te kessú báinde sine faijje kiyólla añár viewer beci de hísafe, añár subscriber beci de hísafe. Te beci maincóre aññí zana no di. Te ei etobare group ot mazé aññí ekkán voice lamai, voice yián ot mazé short point ot mazé aññí buzái di. Te yián mazé mor hozorot ól, aññí onorar muúntu ai no fari, Allattú maf sai, yar fore onorattú maf sai. Óito fare añár sáte óiye de mamela yián onorar sáte óiye. Ar zarar sáte no, Allah pake no de ítarare hefazot gorok, sobor ata gorok. Niyamotore kodor goríbolla toufik dok. Amin. Onorattú kiyal táibo, iya hoddinor age aññí onorare video banaibar hoddinor agoti dubar dorhas goijjí añár walid sáfolla. Aziya zibá añár Mohsen, zibáre zoriya banaiyóre, aziya onorar muúntu pec goijjí, alhamdulillah. Zibá añár matar warattú saya, ibá duniyattú giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tañr hayator zindigir gunáre maf ata gorok. Allah taala tañr zindigit mazé zeto rohomor amol goijjé, beggúnore Allah pake kobul ata formok. Amin. Tañr Allah pake Jannatul Firdosot mazé zaga ata gorok. Añárareó Allah pake koborot zaibar mukammol samanore toiyari gorí, Day of Judgment, kiyamotor samanore toiyari gorí, ful sirator samanore toiyari gorí, jannot jahannamor samanore toiyari gorí zai faribálla Allah pake toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, lekin wokto ibá beci difficult wokto ibá Allah boriyore. Zarar ma baf, kiyótte ma giyói, kiyótte baf giyói, yáto kiyótte dunuzon giyói. Tarar sáte, tara hoi fare de, wokto yián hondilla wokto de yián. Wokto yián tuta huwa insan ói zagói. Aina zendilla báñgi zagói, héndilla báñgi zagói, mor báino. Toi ítalla onorattú Allattú maf sai, onorattú maf sai, onorar muúntu ai no fari. Reason óilde ki, añár walid sáb duniyattú entekal ói giyói goi. Yar fore onorare aññí duwa dorhas gorir, añár walid sáb olla. Ar zedún walid sáb ókkol duniyattú giyói goi, taralla duwa goriba. Tamam morhum olla duwa goriba. Onora añárattú duniyat mazé zorurotor cis óilde hána, aramiyot, don dolot. In duniyabir geza. Zehón duniyattú zagói insan, insanor geza óiye de sirif sowab. Sowab to za tuñí goijjó, inna tuáñr fúañti táibo. Tuñí zodi no goró de óile, tuáñr ahalottú, tuáñr auladottú, tuáñr rictadarottú, esali sowabor torfore foóñsar de óile na, foóñsibo de. Agar no foóñsar de óile, tuñí aññí zodi no gorí de óile, hon halot óibo? Allah hefazot gorok añárare, fottíek zonore, nizor amolore nize goríbillai toufik dok. Amin. Ar báinol, duniyar hakikot yián. Onora hoi no fari duniyare. Aññí beci koribor sáte duniyare dekí, mor hozorot ól. Beci hañsottú duniyare dekí aññí. Allah añáre beci hañsé dahaiye duniyare. Allah onorare yó dahók. Ziyánor zoriya añára onorar zindigi change ói zaiboi, bodoli zaiboi. Duniya hondilla zalil de, hondilla beizzot de duniya hóde yián. Tolla Allah subhanahu wa taala duniyare bananor sáte sáte Allah pake laanot pec goijjé. Aijja ei duniyar fisali zara foijjé, ítara borbad ói giyói. Kiyólla? Duniyare laanot diyé de ítalla. Aijja tuáñr nam folana, dosana. Tuñí mori zaigói mottor tuáñr nam dóron foijjonto dó zubanot mazé gowara no gore. Tuáñr moronor sáte sáte, aññí moronor sáte sáte, añár nam óhon morhum loiyóre bodoli di félai, maiyat loiyóre bodoli di félai, dead body loiyóre bodoli di félai. Moronor sáte sáte nam bodoli félai. Dui lombor mazé tuáñr jisimor hór, tuáñr jisimor mazé asé de za asé, in beggún nila félai, kofon lagai di félai. Duniyabir behétorin libasore loi kofon banai di félai. Tuáñr behetorin gór tin lomborot mare. Tuáñr górore tuáñtti hári loi, tuáñre meçir górot mari dhúkai de. In duniyabir hákikot, duniyare beci hañsot ditai. Allah e suke dahaiye mara hozrot. Aijja añára hon halotot mara así, hondilla gorí guzara gorir, hoçé nomaz, hoçé dua. Duniyat mara bere no moriyón fan gorí zindegi gorir añára. Allah hefazot gorok bar báiyain ol. Wokto ibá endilla difficult wokto. Tuáñr edde añár amolor uore depend. Añí bála amol goijjí, izzotor moot Allah pake dibo añáre. Añí hóraf amol goijjí, zolil beizzotor moot Allah pake añáre dibo. Tolla duniyat mare manúic uba kamiyabi ziba hono hoctho sára, hono duk sára, asani moot, izzotor moot duniyattú giyói manúic iba kamiyabi. Zin duniyattú giyói manúic igin huwan perecanittú azad ói giyói onora hoi faro. Manúic igin duniyabir perecanittú azad. Ham, horos, bibi, bacca, ristadar, zeto rokomor tension asé, beggúnottú boro azad. Beggúnottú azad ói giyói. Yar forti manúic iba mootor fiyala, zandarottú ham foribo, manúic iba mootor fiyala hái félaiye. Yar forti tinnán sual goribo de, sual juab manúic ibar bútore ói giyói. Yar forti manúic ibar decision jonnoti ne jahannami ói giyói. Añára onora zane así, onora añárar sáte aijjó faisala yián no. Añára onorar sáte aijjó faisala yián no, itarar sáte ói giyói. Tolla itara bála goijjé de itara bála faiye, bura goijjé de itara, yiánor saza Allah de tara hoi fare. Allah beggúnore, morhum ókkolore, kosori goijjé de itarare yó, kosori no gore de itarare Allah pake Jonnatol Ferdosor zaga ata gorok, muckilatore asan gorok, tarar somosto gunare maf ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ol, hayat ennanore kodor gorí, yiánore kodor gorí, zaingói de zaga yiánottú wapes ai no faribo. Ze obosta añárar uore, aijja añára malikore dur dure gorí félaiyi. Aijja malike mana goijjé de cisore aijja añára dur korib gorí félaiyi. Malik loi aijja dur dur ói gilá goi. Zar kintu hoi fari ar. Itolla mor hozrot ol, duniyare korib sábilla kucíc gor. Duniya óilde dókar jal. Duniyattú boro dókabaz hono cis nai. Tuáñr foñjje dóka dileyó, tuñí dubara dóka yiánottú basi fariba. Tuáñr bibiye, tuáñr baccaye, tuáñr ristadare tuáñre dóka dileyó, tuñí basi fariba. Lekin tuáñre edde añáre duniyaye dóka dile basi no fariba. Kensar biyaramottú boro hótornak duniyabir dóka mor báiyain ol. Aijja insan 90 fisod, 100 mare 90 percent, 90 percent foijjonto aijja insan duniyabir dókat mare cikar boni giyói. Kengori? Duniyar dókar cikaror zoriya, duniyabir dókar cikaror zoriya fañs wokto nomaz, haram halal, jaiz najaiz, Allah pakor hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, añárar bútore hoddúr asé? Mor hozrot. Itolla Allah gorok añára beggúnore duniyabir dókattú hefazot gorok. Ahératot toiyari goríbilla, koborot toiyari goríbilla toufik dok. Mor báiyain ol, sirif tuáñre edde añáre ottún foijjonto sát dibo de, zettún foijjonto foran gán asé. Foran nili giyói de óile, tuáñr cúddor kún, tuáñr cúddor olad, añár cúddor kún, añár cúddor olad, ek sekend rakíbilla no asé. Zendilla añárar bafore añára zaiyóre diyaicí. Onorar baf zin duniyattú giyói onorar háte diyaicí. Ek sekend rakíbilla kucíc no goríbo. Bolke tuñí hamaiyó de, tuñí duk goijjó de, cis iginolla aró ki goríbo, afosot mare, hoijja fosad goríbo. In Allah raikké de añár bafe, in Allah raikké de añár mai. Duniyar hákikot. Itolla mor hozrot ol, yián emtihanor zaga, háttú boro hone behetorin amol gorí fare, Allah pakor hásé zai fare. Yián mare mosti goríbilla, aiyaci goríbilla dire de no ar. Allah taala añárare buzíbilla toufik dok. Itolla añí onorare aní bui hotá ki hoito saiddi. Añí onorar muúntu ai no fari de sirif. Añár morzi ai no fari de no, añáttu aito mone no hoódde no ai de no. Allah pakor hukum no accíl de. Hár ekkán cis Allah pakor mout asé. Onora fúnito saileyó onora fúni no faribá Allah pakor hukum no táke dóile. Añí hoito saileyó hoi no farim Allah pakor hukum no táke dóile. Ziyán ammar Allah pakor hukum no tákibo, yián bilkul no óibo. Itolla mor hozrot ol, Insánor hákikot, zindigir hákikot, zindigir reality, moot, moot, moot. Ekbar tui mootore karifor sáte só, walla gorí hoidde añáre de tuáñr zindigi bodoli zaibói goi. Tui edde aziya malik loi ze dur dur ói giyói, híyattu boro karif ói dengói, mootore ekbar zodi karifor sáte sai de óile. Aziya duniyabir note pujari boni gelam goi, notor nicát fori gelam goi, aziya añára duniyabir ayacir nicát fori gelam goi. Aziya mor hozorot ol, duniyabi yíanolla añáráre banai de no. Duniya yíanot mare emtahán goríbolla banai de Allah taala. Aziya hát egine bafore diyair, fuare diyair, báiyore diyair, mare diyair, boinore diyair, rishtadarore diyair, faijjare diyair. Lekin nize yían no bafe, nizore diyaibó falla. Ar zonor talil fore, nizor talil foribó hone? Ar zonolla esale sowab foóñsai, nizor esale sowab foóñsaibo hone? Bafe ne no bafe? Anyway, mor hozorot ol, dil mon ekkána sára ocántit mari accíl, yíanolla mazorot onorattí, onorar hédmotot mare cámil ói no fari. Toi incállah, saiyum Allah pakor hókum zodi táa de óile, añí no hoiyé óileyo Allar hókum táa de óile, yían óibo de. Añí hoiyá Allar zodi hókum nái de óile, añí hoiyum keéngorí? Etolla añí beggúnolla dua gorí, onora yó dua goríba, tamam morhum ókkolor lai, mor báin ol, añárar monzil óilde moot, añára beggúnottí malikor hañsé wafes zan foribó, malikor hañsé hisab kitab don foribó. Zindigi yían añár bafor dinna, tuáñr bafor dinna no yían, yían añáráre malike diyé de bikot mare. Yían zindala diyé, hindala malikore añára onorattí hisab don foribó. Allah taala beggúnore somaj ata gorok, yíanolla buli ere mor báin ol añí cúkuriya gorí báin ugínore zine janazat mare attend óiye. Toi añí janazat mare kuccu báindore Malaysiat mare location dilam, zedún báin ere aiccé janazat beggúnore añí cúkuriya gorí, Allah pakor, yar fore báindore cúkuriya gorí. Allah báindore jazaye khair ata gorok, ze báinde ai no fare dure de yíanolla, tarare Allah pake jazaye khair ata gorok, dua gorí añí. Toi cámottí onora tosolli diba, báin ókkolor main bafain zodi entekal óiye de óile tarar fúañti zaiba, cúmar óiba, sát diba tarar perecanir fúañti. Toi tuáñr perecanir fúañti yó tara sát dibo. At least dua óile goríba. Kiyólla dilor malik Allah. Toi yíanor mare cúkuriya gorí, ar ze báindore añí zanai no fari, yíanor mare onorattí mazorot. Ar hálot indala hálot añí nize yó hoi no fari. Allah ze emtahán añí gunagaror sáte goijjé, Allah pake indala emtahán honíkkar sáte Allah no gorok, onora nekkar ókkolor sáte no gorok. Amin. Añí dua yían gorí. Etolla mor hozorot ol, Allah taala onora añárar amolor uzu saiyóre Allah pake emtahán goríbo de. Tuáñr amol middle, low, high, high óile high levelor emtahán goríbo, middle óile mazila dormiyanot emtahán goríbo, low óile low nisor tobkar uore emtahán goríbo. Hámica dua goríba, "Ya Allah, añí gunagarore tui emtahán no goris. Emtahánor laikka no añí." Dua yían bilkul hámica gorá táiba. Allah añáre emtahánottí ki gorí rak? Mehérum gorí rak. Allar azmaicot mare mor báin ol, fas hon hoddé yían mumkin no. Onora añára sadaranna ekkán iman loiyóre keéngorí fas óiyin? High level wala iman foijjonto dóka háiye Allar emtahánot. Lekin Allah pakor rahámotor uore ummid rakíyum. Toi yían añí onoráre cúkuriya gorír, mor báin ol, aiccé de ítara, ar añí zana di no fari, báindore hóbor di no fari, ítarare añí Allar waste maf sair. Kiyólla situation indala duwa añárar hálot. Acanok mamala yían. Gumanot no accíl mamala yían óibo de. Toi dua goríba mor hozorot ol, yían onoráre request gorír duar lai. Yar fore te aziya kuccu onoráre añí hóbor hoi, kuccu báinde hóboror babote request goijjí. Hálot to onora dikór, hálot hoddúrot mare. Bas, aziya añár hóbor tuñí fúnor, háliya tuáñr hóbor ubáye fúnor, endala duniyar nezam soli zargói. Lekin ín beggún hótom ói no zargói, ín beggún ódode ek zagat zai baade save ói zargói. Ziín niki entekal mani ek zagattú arek zagat zongói. No buzó? Toi ítallai ín beggún save ór. Aziya añár hóbor tuñí sóo, tuáñr hóbor ubáye sar, endala mare ehón duniyar hálot, endala hálot mare sol. Goda háliya asé de íba, aziya nái, aziya asé de íba, tar foddin nái, ekzon bade ekzon zargói. Kiyólla yían óilde hákikot duniyar. Háyator zindigir motolob óilde ki? Moot. Toi ítallai mor hozorot ol, ruh boinne de zaga óiye de hoçé? Arcot. Ruh Allah pake arcottú diraiye de. Body boinne de hoçé? Zobinot. Toi inor cánor mare añí fore zaiyóre incállah hoto hoiyum. Toi bodyr zaga bodyt mari di filan fore, ruhre ruhr zagat mari loi zagói. Bála goijjó, Jonnoti ókkolor rul fúañti rakíbo, burai goijjó, jahannami ókkolor fúañti rakíbo. Illiyyin de sijjiyyin. Te mor hozorot ól, ehón añára kessú hóboror ekkena toskara gorí. Te báiyaindótti zehón cók foida óiye hóbor fúnibar. Hóborolla buli aziya añára malik loiyóre agar hóbor fúni de gínoré zodi agar zodi 5 minit thaim hóbor no fúni ki, ei hóboror zoriya nomaz zargói, ruza zargói, zakat zargói, haram halal tomiz gora zargói, zikir tilawot gora zargói, bála ham gora ókkolótti mehérum ói zargói. Hóbor no saiyum ki saiyum. Hóbor abi zabi hóbor hodún sai thaim borbad no gorí. Noóile tuáñre tuñí añáre añí fusár gorí, añí hóbor sai faida ki gorí faillám? Añí to aziya hóbor to mukammol saiyí, sóuwa hóbor sailam sózonor. Malikor fañs wokto nomaz fori faillám né ei hóboror zoriya? Thík asé, fori faillám. Nomazoré nomazor nani foillám né? Nomazor ain mani ki, mani zikir telawot gorí faillám né? Hé? Ítolla mor báiyain ól, hóbor saiyum ziyán zorurot. Zorurot no de hóboror fisali fori nizor háyator zindigiré borbad no goríyum, malikor hásé zai mujrim boniyum. Allah hefazot gorok beggúnoré. Te ehón aiyí mor hozorot ól añára Filistinor de Gazar kessú hóbor. Iín hoibar agote onorár channel zibá asé, WhatsApp channel, ibá yó ban gorí di félaiye kiyólla. Añí deri foijjonto video no dhali, 3-4 hafta foijjonto, yíanolla ibá yó bon gorí diye. Ere video uggúa añí haça sira video dhali diyan ammare video channel ibá yó bon gorí félaiye, ar uggúa channel añí kúliyum, incállah. Dil Munajat Menan no, Dil Munajat Menan óile incállah onorár muúntu channel ibár link yó diyum. Ar hóbora hóbori onorátte dito mone hoó de óile onorá, añí nombor din diba, ammare ódede onorá hóbora hóbori diba, kol wagera no goriba. Toi ehón filhal Gazar mare to halot onorá hoi faro, sirif moredde, zulum goredde, maredde Gaza. To fottí din to manúic cóhid ot asé, masum, maila fuain, morot fuain. Héndilla mani ki West Bank ot mari yó zulum to am bafe zulum ókkol gorer. Ehón Israelor bolbola beci ói giyói. To US ot mare Trump election ot mare jiti giyói. Onoráre yar agoti andaz gorí ere hoi gilam. Toi duniyar mare Allah taala ye hukmaran choice gore de sirif insanor zobinwalar amolor uore. Añára amol bála goríyum, addal badcá kayem goríballa baki. Añára burai amol goríyum, zalem badcá musolot goríbo. Ar báiyain ól, onorá buzí faro. Añáratte hár ekkán hotá buzíte duniyabi loiyóre direct buzí no fariyum. Tóile duniyabi loi buzíbo de íba kafere buzíbo de. Añára musolman de hísabe añáratte Kuran edde hádis mutabik buzí faram foribó. Tóile amol sóiyi óibo, halot sóiyi óibo. No buzó? Nomaz sóiyi óibo, zindigi sóiyi óibo. Amol sóiyi no óibo, halot, hono halot sóiyi no óibo, mor báiyain ól. To Trump e to faiyé, ziti giyói, to tare gosá dite dite time laibo. To ite phone or zoriya aró mani ki Middle East ot mare bála óibo, hóraf óibo, yián Allah behétor zane. To agori in to honekkán jinis Islam mare agori hoiye no fare. Hé, Kuran ot de hádis ot hoiye de gin ziyán zindala hindala hoi fare de. Honekkán future or babote agori hon haram. Ói baade be kessú andaz gorí hoó za. No buzó? Kessú ói baade hoi fare. Te filhal Middle East ot mare ehón halot beci gorom. Iranore Israele maijje. Bodda gorí maijje de no, sairgó mani tarar sainik cóhid óiye, tura gorí luksani óiye. Lekin yián mare Irane wapes palatwar goríbo de yián zanai diye, lekin Irane yián mare sobor gorer. Kiyólla? Hotá hoiya wa yar age onoráre beggúne zanai di, oil facility mare, endilla mani ki nuclear base mare, endilla aró bout tarar adda ókkol asé, weapon ókkol banai de zaga inot mare. No mare de yián óile. Inot maitto, Irane maitto. Onorá noile, onoráre onorá fusár gorí so. Faida sára honikka ham goríbo né no goríbo? Toi lorai goron hoó de igin mor báiyain ól faidar ham no, in luksani ham. In mare cóñço moro luksani no, cóñço moro luksan óile bordac gorí fare, dubara pay gorí fare, yiánore furai fare. Bodda luksan óile dubara furai no fare, bout cómoi lage. 8-9 bosór fissá zagói. Lorai mare zodi agor zodi bodda lorai óde óile beci boro boro loss ókkol ó. Ziyánor burai effect har uore fore, public or uore zai fore goi. Maincór education, maincór business, maincór travel, beci beci cis ókkol tobah ói zagói. Etolla noile onorá sob Middle East ot mare sirif Israel loire hokkán dec loire bazer de. Héçe bútore dec honnin ziyán niki Syria asé, Iraq asé, endilla Lebanon asé, endilla mani ki Gaza asé, Hamas asé, in be. Iran to bana flat war goijjé de duibar. Open iyan hono fight goijjé de to no. Te larai ugine no gore zin damak loi ham gore. No buzo? To Ukraine edde ziba Russiar kel asé, iba alok part. Iba agore pinsing gori ore larai iba cúru gora bai de, create gora bai de. Te in to onora hoi faro. Tarar mossus, hon mossus iyan. Mar bena larai kúci gore de no. Faittobar larai te base de manúc. Hodune hodde hodde namarer kalla edun asé, udun asé hátiyar. Aijja saite ki kalla, mar bainol. Tuáñr górot mare tuñí sukunor hána hái faror, sukunor gúm zai faror. Tar górot mare kalla hoijja hor, hoijja hor óiba de, tuáñr górot tuñí hoijja goriba né, sukunor hána eri diba ze, sukunor gúm eri diba ze, no diba to. To itolla hone ki danga fazzatot mare hissa no lo. Danga fazzatot hissa no lo. In ugin manúc, zin education person okkol, elomdar okkol, duniyabi elom, dini elom foijje de igin. In arar groundot asé de igin no. 2 tiañ diyore luwai dibo, 3 tiañ dile hári dibo, igin no, igin manúc. No buzo? Zikka nasar de ikka nasibo, zikka sondor de ikka sondoribo, indala no. Buzi faijjo to? Tolla arar ere asé de igin loi, in loi forok. Ine damake bafe, elom loi bafe ine. Ine har ekkan hamore Kuran edde hadis mutafik bafe. Lekin hukumot háraf óileyo public beci somajdar. Public beci somajdar. Europot asé de igin, Middle Eastot asé de igin, Musolmanor dec okkolot asé de igin. No buzo? Itolla mar hazarot ol, larai goron asan, laraire hótom goron beci muckil. Larai goitte gori felaiye hone Hammase. Hótom goron, ya hodún zan giyé goi, lakor uore. Etolla Irane Sisiyanor mare flat war no gorer, no goribo yó. Etolla buza zar. Itare lussani zeddur, ite uitare goijje Israilore. Iyatte boro hom tare goijje duwa. To iyanor mare tara bútore clear ói giyé goi. Háli domkir uore domki der, kintu iyar ageyó fúinno onora. Lekin faida har óiye ibar mare Iranor óiye. Iranor maze de ibar mare faida beci óiye Iranor. Uitar beci lussani óiye Israilor. Israile Iranor maze de ibar mare hom lussani óiye. Lekin ehón Trumpor hátor mare, Trump to ehón pabandi okkol hindala mane ki ban gori diye beci itar Iranor. Beci mane ki factory okkol hindala nuclearor babote aro oinno oinno ciz okkolor babote ban gori der. Te ite to iyar ageyó de Qasim Soleimanire ite de Trumpor boktot mare maze de di. Te in lamba history igin. Te ite faida iyanor mare bála óibo, háraf óibo, iyan Allah behétor hoi fare, Allah behétor gán goribo Musolman okkolor sáte. Mar hazarot ol. Te lekin Israil edde Amerikane mili Iranor ziba sorkar asé, Khameneir sorkarore ultai dibilla. Buzi faijjo to, tarar sorkar lagu goribilla. Same Gazat edde Filistinot, same Lebanonot. Lekin tara komzor ala ginore fare, takotwar ginore no fare. E buzo? To ehón filhal Iran edde Israilor dormiyanot mare ziba niki fight óibar asé, wapes flat war goribar asé, iba bilkul no goribo de iyan kuccu cizor uore zana zar. Kiyólla Iranor ehón delegation ziba asé, iba US or delegation loiyore dol ói hotabatta hoiye, bála gori, afosot mare cúndor gori boiyore hota hoódde dahá zar. Te kiyólla Israil soledde US or hotar uore. US loiyore Iran loi zodi agar zodi ek ói hota hoódde óile buza zar, no maribo de iyan. Te Allah mane ki jongore hefazot gorok. Tóile mor bainol faida no de óile hone lussani goribo. Beggune faidar lai ham gore de. Iyan buzi faijji añára. Iyar age Lebanonot mare Israilor IDF takriban 100 foijjonto wasale jahannamot mare foóñsaiye, jong cúru óilo de. 1000 foijjonto gail óiye, 44 gán foijjonto tank tobahi goijje. Aró beci ciz okkol, tarar hátiyaror base okkol tobahi goijje. Ze lussani gin Gazat mare no, ei lussani gin Lebanonot mare óiye, ground operation ot mare Hezbollar songothon okkolor hátot. Fottí din ekzon duizonor dóre helicopter loiyore tuli tuli loi zagói. En lac ugin, zinor hát nai, zinor theng nai, zinor jisimor hissá dua nai, hindala halotot mare loi zagói. Kiyór foran eçe giyói, inor dó plasticot boriyore loi zargói. Toi ítalla mare hozorot ol, ground operation ot mare loss har óiye, Israelor óiye. Lekin ite zin niki hawaiye bombari goijje, inot mare Israelotti maronor zoriya Lebanonor kessú cóor, zin niki cér okkol asé, city okkol asé, capital zaga inot mare Behrutot, oinno oinno zagat mare zaiyore foijje. Lekin iyanor bodola mare ódode Hezbollah yó Haifa hoódde, iínor mazé en ekkán din nái, Tel Aviv ot uddúa no foredde din. Endilla gorí marer, ziínor mazé oinor zalka baze kuccú dahá no zar, gúra oin lal ói zargói. Kiyólla kuccú hóbor añí goda háliya highlight goijjí de ere, halot beci hóraf. Uggúa sádharon songothon Hizbullah, mor bainol, ibár loi no faredde óile, te Iran loi keéngorí faribó? Te Iranor party ín alok, onoráre to party ín hoi dahái. Kiyólla tuñí hóbor hoó de ibáre, tuáñr damake zendilla báfiba, héndilla lok faiba. Kiyólla hóborot honó bada hár nái, lotawa. Tuáñttú mone zendilla hoitó mone hoó héndilla hoi faribá. Étalla maincé bout dhilla gorí ar hóbor ar hoó. Te añárar moksód óilde ki? Kuccú dini hotá fúnon, hóboror hotár fáñti. To hóbor hoiyúm de ín yó dini hotár bútore hoiyúm de. Aiyóre onorár thaim borbad gorón, añárar thaim borbad gorón, en no. Tálla onoráre añí ki hoi, thaim do, malik loi duñre no fán. Thaim do, no dito no hoir, thaim do, hóbor fúnon sunnot. Hóborot wada nái, lekin dinor sáte wada asé, malikor hókumor sáte wada asé. Toi ítalla mor hozorot ól, Hizbullah ye uggúa cóñço songothon. Israilor halot muckil gorí félaiye. Tattú sainik homi giyé goi hór. Tara news ot mare, aliyat, añí fori saidde ere, tattú sainik homi giyé goi. Bout dec ókkolottú tare sainik diye de yián zana zar. Fore zaiyóre in detail loi onoráre incállah hoó zaibo. Te goda háliya 11 zon foijjonto wasali jahannamot mare, ground operation ot mare, Israilor IDF ore jahannamot foóñsai diye. 12 zon foijjonto zobordos gail óiye, kintu só háñt zon foijjonto basibar honó giya nái, chance nái. Ehón filhal halot eddúrot mare soler. Te iín óilde Middle East or hóbor. Héndilla añára Arkanor hóbor. Mog mora mor bainol. Mogore to iín e mara no maredde hon. Mogore maredde gin andadun firing gore hoddúa. Mog to iín moredde iín ho bosór hoi farane. 17, 18, 19 bosór, 20 bosór, 21 bosór za fuain ókkol. To buzá zadde gura gura fuain ókkolore lalci di diyore tiya gorai de training giyé. E Mog bagi ite gura gura fuain Rohingyar fuaindore yar age endilla estemal gorí, hodún Rohingyar fuaindore duniyate fura fela baiye. Odode same mamala iba ite ki goijje, tarar Mog ókkolore yó mari mari fura felabar. Fuain ine ore helicopter loi maribo de ere Bormar sorkare cover gorí faribo ne? Eh? AK-47 10 óile to cover gorí faribo ne helicopter mara inore? Kintu force loi, speed loi aiyé de hodún range or bútore. Ítalla mor hozorot ól, Arkanor halot, Mogor ehón tobahi cúru óiye. Mog beci morer, Mog beci duk far, hána loi, ilac loi, Mog ókkol beci dukkot mare. Serf Rohingya no dukkot. Lekin tarfore yó Rohingyar hodún zine niki koumore dukkotot fela di fela, iín odode apna dandan mare tái giyé goi. No buzo? To ehón filhal Arkanor zominot mare Mog na marer hole dine cót cót Mog mor. Gaiyolot diyo beci. Ilac goríbilla zaga nai. Bangladecor héçe loi zaite loi zaite mori zargoi. Kuccu hínti mane ilac or. E halotot mare ehón héçe Arkanot mare. Na kaka nga ara fair, ara fair loiyi gojji hodin, añí mane video na banai de, hétto loi hodde gin. Tarfore yó fottí din mar hadde, fottí din moredde Mog. No moredde din nai. Ítalla mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor, Mogor tobahi, lekin Arkan Rohingya Salvation Armyr ekkán mane ki hóbor, tara yó ehón beci maramarir halotot mare, jong zobordos soler, tara yó cántit mare nai, kiyólla uçe Mogore maredde ere, military, uitarattú to apnar janore safe goram foribo, safety hisabe control goram foribo, tham foribo. To itara ki goijje? Apnar torofottú marer. To bái, eniyo beci cec óite koli ida asé, mamala gino mare. Aro fura detail hisabe information loi onorare incállah zanaiyum incállah. Halot bái en fura tifot mare, bái en marer. Macállah, Allah taala kuwot dok bái endore. Bái en kamiyabi mar bái en ol. Aijja onora añára bái endor cikayot gorir, bái endor aif tubar. Aijja bái ende onora añárar tarif gorer, onora añárar ma boinor bodola lor. Tara react hondilla, añára react hondilla asé. To itara alhamdulillah har boktot mare Allah taala tarare modot ata gorer, mumikiye modot gorok. Ehón tara Mog ókkol dánor zoriya bái endor guin mare gole gai, héçe yó de cikar fori zagoi Mog. Onte military mare de héçe eddok mori zagoi, 20-25 zon odot mori zagoi. Lac loi billa de bokto somon odor hodde. Endilla halotot mare ehón. To bái en ókkol yó zaga safe nai. Kiyólla sari mikkattí janor hótara. Uñrottí helicopter attack, nisottí drone or attack, bout rokomor muckilator mazé báinde guzara gorér. Toi dua goríyon beggúne mor báinol, zara jane male modot gorór, górot táko. Allah taala inor bodola dibo, in zaya no goríbo. Etolla tuñí oinno zagat mazé 1 tiañ hóssa goríba, 10 tiañ sóab faiba. Dinor rastar mazé tuñí 1 tiañ diba, 70 tiañ sóab faiba. Etolla sóigan buzíbilla kucíc goríba, golot fóñjja no goríba, golotgan buzíbilla kucíc no goríba. Ziyanor zoriya bout dure loi zaibo goi Allar loi, Rosul loi. Allah taala tamam musolmanore sói buzíbilla toufik douk, mor báinol. Hósusan Arakan Rohingya Salvation Army iba Rohingyar tarikot mazé e sirif jomat iba uggúa Allah pake Rohingya ókkolor, mozlum ókkolor sát dibillai zoriya banaiye, onora dua goríba, fucá nai diba, dua óile diba, fucá asé diba, fucá diba, bol asé diba, bol diba. Ziyan diyallai. Lekin tuñí mano na mano, tuñí tahakik goró, zaiyóre só, hakikot só. Toi bade tuñí faisala goró. Tuáñrare yián no hoiyum de ki, iba gom, uba háraf. Ehónor boktot mazé tuáñrare sirif yián hoiyum ki, tuáñr zehenot, tuáñr sócot, tuáñr dekat honnúa behétor, tuñí nize faisala goró. Tahakik goró, analyze goró, cis yiánore só. Toi tuñí yiánor uore ki goró? Kayem táko. Yiánore follow goró. Yián hoito mone hoór mor báinol. Toi Bangladecot mazé to onora hoi faro, RSO uggúa naiya drama cúru gorí dilo. Tara bóle Arana, ARA, RSO, ARSA uggúa hoi giyói hoibá de. Toi yián ekkán añárar hañsé foóñssil hóbor. Toi ehón añí saidde cis yián, yián óilde sarasor jut, yián ebbere bokwas. Ítara no farer dua. RSO, Arana, ARA, in beggúnor moksod óilde ARSA re fura felon, ARSA re hótom gorí felon. Tóile Moge ziyán niki deal goijjé, RSO loiyóre Arana, ítara zedún group asé, e yián óilde deal yián. ARSA re fura felabi, Arkan turare, añára zeddúr chance, turare yeddúr chance. Yián ammar aró bout kessú turare ezafa gora zaibo. Sirif moksod yián, ar hono moksod no. Lekin Allah pak razi nai yián ammar. RSO bout rokomor rong bodoli saiyé, te kessú gorí no faribo. Kiyólla? RSO re guide goriya zin asé, inor bútore aijjó Abu Ammar Jununir nani aijjó ki no? Hé? Héndilla aijjó uggúa tarar bútore guide goriya foida no. Abu Ammar Jununi apna sáti ókkol loiyóre Kurai zendilla sóore bukot mari loiyóre táke, héndilla Abu Ammar Jununi apna sáti ókkolore bukot mari loiyóre aziya moidanot musolsol 8-9 bosór foijjonto táke. Te ítara keéngorí kamiyabi óibo? Te kamiyabi tarare no dibo na Allah taala? Zin kurbani der. Kurbani sára ki kamiyabi? Allah taala beggúnore buzíbilla toufik douk, mor báinol, onorar beci rahmot, hósusan dua goríba. Tamam duniyat mazé ehón beggún ocántit perecanit, ar Bangladecot mazé ehón onora hoi faro, manúic ókkol dukkótor halotot, eçe ar zulum ókkol gorédde, APBn or fulice en ekkán din nai zulum no gorédde. Hanna sundori loi zargoi manúic ókkolore, doinna ókkolore mara dóra gorér, fucá hori lor, fucá mage dóile aró jane maribo domki der, kidnap gorér. Te Thailandot mariyó manúic ókkol dóri felar, untu bulle tuli der. Uggúa fisottú zodi 1 lak 2 lakot dóre fadde óile Bangla thiañ mor báinol. Te yiánolla buli mor báinol añíyo video banabilla mone no hoór, tarforeyó keéngoittán báindor muhábbot, báindor kessú añár viewer ókkolor hálhalir uore añáttu video banan forer, kessú golot hóbor no fafan, sóiyi hóbor fafan, ehónor halotor uore golot hóbor doiya beci ói giyói, bekar time borbad goron. Te Allah taala beggúnore hedayat douk, beggúnore Allah pake, Allah pakor hókum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribilla toufik douk. Arkanot asé de musolman mozlum Rohingya iginore óite, Filistinor mozlumore óite, Gazar mozlumore óite, Siriyar mozlumore óite Allah pake hefazot gorok, giyói de in cóhidir doroja ata gorok, Jonnatul Firdaus Allah pake nosib gorok, tarar family member ókkolore sobor ata gorok, ducmon zalim ókkolore Allah pake halak gorok. Amin ya rabbal alamin, mor hozrot. Te dua goriba, te Allah taala hámica mozlumor sát, zalimor sát no. Zalimor aziya dinor de rait, ene uggwá wokto aibo, din yó hótom ói zaibo, zalimor rait yó hótom ói zaibo. Allah taala beggúnore buzibilla toufik douk, onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sóigan loiyón, goltigan no loiyón.